hartar. Eso para que la defiendan todos los miren a mí, por la puerta peleando conmigo. La niña no me defendió, yo me pagué con Chris Mary. ¿Y por qué te van a defender? Maricón pero de repente no le va a comer. Creo que es esto. Un lado rápido. ¿Qué qué? ¿Esto qué es? La salsita, mamá. Vean la dieta, mueren con la dieta mía. Ay, maricón, estoy como una manta. No, porque yo me voy a llevar también. Yo no voy a beber, porque aquí no va a beber nada cuando yo vuelvo. Ay, pero un hambre dorado, ¿qué pasa? Ay, Dios mío, ¿qué es? Claro, ella es perra porque ella te regosta, mi amor. Ñata, ¿qué tú haces sentada en la mesa? Pero aquí cayó. En el desayunador. Espérate, déjame tirar un verbo en esto. Ay, Dios mío, dame lo que busco. Ay, hermano, Señor. ¿Esta es la cena de verdad? No, amor, esto es un aperitivo para esta noche. Para mañana y para mañana o no. Un aperitivo. Suave, que de bonito. Suave, Suave, que no toco una hambre a toda. Mira, mira. Suave. ¿Qué tú quieres? Ah, no, es suave, si quiera. Ay, mami, cerveza, por favor. Dame el tocadito, toma. Bella, yo traía un picante, ¿dónde está? Barbie, sígueme en Instagram, dame mi corazón. La Chucky nada más va a comer uno, ¿oyeron? La Chucky no come nada. Es una salsa. Linda. Espérate. En el coco se mueve. Linda. Ñata, ¿con qué pájaro de aquí que tú cuentas? Espérate. Con vainilla y corazón. Yo la cogí ahora. Vainilla y corazón. Hola, Chucky. ¿Ah? Hola, Chucky, mi amor. La Chucky está como... Qué bochinche, Dios mío. Hay un like. A mí. Es culón. A mí, ni que te veo un espejo. Tú eres fuerte. A mí, yo por defender a los maricones para que me salga un aceite de nuevo. Robert, pásame. Mira, ahí está el acá. ¿Tú te quedaste aquí? Aquí Ñata, y ahí te va a defender. Es que te va a defender. La Chucky. Ah, vainilla y corazón. Ay, no, yo soy amiga de la Ay, yo quedo mala con el maricón. Linda, esta me viene la cacata. El cocobongo. La salsa, la cremallera. Tú estás bonita. ¿Qué? ¿Tú un comedor público? Un comedor público. Amémonos de corazón. No, de labio ni yo oído. ¿Para cuando? Se pone mala ella. Se la pena de que ahorita de que Barbie Vicky. Linda, pero esta es sucia pena. Ay, yo quedo mala con esta mujer, Dios mío. Los pájaros. No, pero tú no comes nada. El Chucky no para comer. Oye, ¿Tiene vinagre ese chavo? El pico de gallo ese tiene. Ese tiene El pico de gallo bien rico.
No va a comer el último, no va a No va a comer más nada. El último, ¿eh? Ya están desapartadas. Más pollo. Jackie, eso no come casi. Más pollo. Hice la conversación otra vez, que no sean así. Ah, sí, sí. Yo no como mucho, ¿no? ¿Que deje para quién? Ya, yo me voy a comer el chin el último ya. Ya este es el último, ¿están así? Sí, ya sí. Esa tiene picante, esa crema. ¿Cuál? Salsa. Buenísimo. No sabía nada, mi amor. No, que no sabe picante. A mí me gusta mucho, me pica mucho. Ah, yo le eché mucho por si acaso. Me encanta el picante. Yo soy amante al picante. La dorada se ha comido como 8 ya. ¿Cómo va? ¿Te gustó ese pack? ¿No lo comiendo de esto? No. Le va a dar tu caché a un amigo mío para dar un dinero. Sí, yo tengo 40 tuyos. ¿Cuánto faltan por comer? Sí, Giovanni. Mira. ¿Dónde está la boca? ¿Qué busca la mía? Cualquiera, para ir para allá abajo. En mi gusto. Favorito estamos allá abajo que yo No me quiero aceptar con lo que no Pero ya hay un gol mío, mi amor, en el carro. ¿Tú lo sacaste el gol? ¿Tú sacaste los 3 goles? Los 3 goles del carro. Lo que yo traje. Adelante, en el centro de adelante hay uno. La doctora que diga. Ah, no sabía. Sí, pero yo no quiero tortilla, pero gracias. Ay, lo que era vacío. Qué perra. Claro, Mírenla. proteína, sin harina. Yo también no sé por qué está comiendo harina. Ay, pues yo sí me voy a meter mi harina. Caíto, deja de estar comiendo harina. Llegó el morno. Deja el morno. Vamos a beber para allá abajo. No le botes eso, hay cosas que no le puedo botar, que están buenas. Eso no. Es lo que yo quiero. Sí, pero yo estaba con los ojos. No porque yo la No, aquí arriba parece un velorio, pero yo tengo musiquita allá abajo. Con la piscina. Al lado de la piscina tengo un traguito. Hola Harrison. Señores, no puedo hacer live desde mi cuenta principal. Tienen que seguirme en Méndez06 rayita abajo. Que ahí estoy haciendo los live. Caíto, busca la juca. Pero déjame terminar de comerme esto. Con los suaves. Sí, papi. Yo estaba allá abajo en la piscina bañándome. Con Pauel y yo estamos allá abajo.
tomándonos un rico gol. Méndez 06, rayita abajo, fíjamelo ahí. Para que me sigan. Porque no estoy haciendo no puedo hacer live. Me restringieron de la página principal. Bueno. Ahí sí,